I don't am sedulur dog lovers dan pecinta anjing semuanya. Uh, hari ini tadi ada yang datang ke rumah dan membeli anjing kampung saya. Jadi ini subscriber dari Ngawi ya. Tadi uh, itu beli anjing kampung saya untuk Berburu yang satunya untuk penjaga rumah. Jadi beliau membeli dua anjing kampung saya. Ya, ini orangnya. Uh, uh, terima kasih juga untuk YouTube. Uh, terus untuk para subscriber yang begitu berminat terhadap anjing kampung saya. Jadi ini ada sedulur uh, subscriber dari Ngawi tadi uh, apa namanya datang ke rumah untuk membeli anjing kampung saya. Jadi untuk apa namanya anjing kampung saya ini saya lagi me, apa namanya me, memegang anjing kampung saya dari luar ya. Ini ada yang galak. Ini galak sama, bukan sama yang apa namanya yang subscriber tadi ya. Uh, ini galak sama sampingnya, jadi ini lagi apa namanya menggonggong karena gak nyaman, kayaknya sama sampingnya ini. Nah, ini saya coba mengelus-ngelus lehernya biar apa namanya biar berhenti menggonggong ya. Nah, ini anjing yang lain ini saya tengok juga nah, ini yang apa namanya nah itu yang silang rottweiler dengan anjing kampung kemarin itu udah lumayan besar sekarang ini tiga ini anak-anak yang lain terus ini ada dua ini masih kecil-kecil juga ini, nah ini yang mau dibeli oleh subscriber uh, ini ya. Terus ini anjing saya yang lain, dan ini juga ada yang hitam, ada yang putih. Nah, ini saya masih memegangnya mereka. Nah, ini masih kecil-kecil kalau yang itu tadi. yang putih, ada yang hitam. Ini masih kecil juga ini yang anakan di bawah ini. Nah, ini teman-teman subscriber dengan bapak saya itu satunya. Nah, yang mau dibeli tadi adalah anjing ini, anjing kampung saya ya. Ini untuk yang ini yang untuk berburu. Jadi dilihat dari karakternya memang lumayan agresif ya terus yang ini yang untuk menjaga rumah karena ini agak agak pendiam yang bocah satu ini ya walaupun terlihat agresif juga ya tapi uh, sebenarnya karakternya lebih apa namanya lebih ganas yang hitam tadi. Adalah saat saya bermain dengan anjing kampung, saya ini apa namanya di samping rumah saya. Jadi, kalau yang kandang anjingnya kan di belakang rumah, nah ini masih di belakangnya lagi, jadi kebun sebelahnya. Ini anjingnya lumayan agresif, jadi kalau memang untuk berburu itu kemungkinan tinggal melatih sedikit aja, uh, karena dari karakternya itu bisa dilihat sangat lumayan agresif, Nah uh, kayak gini. Jadi untuk teman-teman yang mau beli anjing di sini itu mohon maaf saya kemarin. Uh, belum bisa untuk ngirim online ya karena apa karena rat, uh, banyak yang datang ke sini jadi untuk membeli takutnya kalau apa namanya di saya jual semua online itu yang datang ke rumah itu pada kecil artinya bahasa Indonesia nya kecewa ya jadi belum untuk saat ini belum melayani online Ah, ini yang ini yang hitam itu kemarin harganya 800.000 800.000 rupiah ya kalau yang putih tadi itu 500.000 ya jadi uh, mungkin ada pertanyaan loh kok mahal ya mas kok apa namanya katanya murah uh, gini jadi saya jual anjing itu dari anak anjingnya itu di atas harga 300.000 Kenapa karena eh, saya menjual anjing ini itu di atas 300.000 agar anjingnya bener-bener dipelihara entah itu membuat jaga rumah jaga ternak atau mungkin untuk berburu jadi itu sebabnya saya menjualnya di atas 300.000 ya begitu ya Oke. jadi biar anjingnya itu benar-benar dipelihara di rumah begitu nah untuk teman-teman yang mungkin pengen bertanya atau mau beli bisa whatsapp di profil di profil channel ini atau nanti juga saya Taruh linknya di deskripsi. Oke, sampai situ aja. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya.